ithiite na mbere kwangaikia na kuba akari uguoya wa yura atiganie ya nthemere. Uu ni nyuma yacio ukairi kubithukira migunda yao, kumikinyanga na kuria imera ciao, untu uria makuuga womba kureta yura ringi ntere ino. Akiaria MCA wa Thwani Jim Muchui nyuma ya gukinya nabo nauritie maria maringikite ni maribwe na rwang'i rwa kumenyera nyamu cia kithaka ruthungire nteto ino. Namo akuru ma Njuri Ncheke makiuga matikwona baita ya nyamu ino cia kithaka kethirwa ona mbia iciumaga kiri ikaro cia nyamu ino itigutethia akari ta kaunti ici ingi bu iruthaga. Kevin Kimathi atwambirie na ino. Thiina ya nyamu cia kithaka ya njou no itite na mbere kuo wati bunene buru kiri arimi ba ndwanda cia Tiene na aria buru arimi batiutala asara ya mbeca kathumba kumania njou ii kwithukira imera bio miundene. Njou iu nirikitie kwinyangia, kwinyangia kuonthe, na ti ntuku imwe twiri tuyulirie form, utikio twonaa, uti uwe twona kinya utwariria. Njou nacio uuni amwe na twana twakwa, ukira kwinga, mwana akiringa akirebea, nani nkuua mbu kona iriku? Kona ira, ningi no nkaritie mwana. Indi Murungu niwe nu munene, ikeba mwana, ningi ikaria into bionthe, ningi o biria ikuria ri, nobio twabangite kuria i, na ni MCA wetu aturetera kamusaanda. Na kuumania thiina ii, MCA wa Thwana Jim Muchui na aria uria antu bawe baringikite anene na aikite ikaro kia kwariria thiina ii mono akimeneria buru rwang'i rukaria bwa nyamu cia kithaka ya ru KWS kuumania na utiira arimi kiri thiina ii iria itite ubacokia buru thiinene mpara ringi kuumania kinyamara kia kaita au ka nyumene. Tukura KWS na thirikari. Nontu riria turari na mpara, bataumba gututethia, tweririe kuromba biakuria riria turari na mpara, thirikari yetwae cukuru tukunia twili twa mucere. County commissioner auga biakuria bikaria bikiya, utethio bieya. So, antu baba barenda tutura kuromba thirikari, na i thirikari utethio yutwarira twina thina. So, na heshima ringi sana, itukwenda kuromba KWS, ibashughulikire njou, chichume mindene, kenda antu baumba ni kuria bwea, na kenda baumba uketha biakuria bibi biku, kenda antu batacoke mparene ringi, na kenda baumba still kuthomethia ana. So, batu twina uchungu bwingi mono, na twina ururu bwingi mono, nontu antu iba affectite na inya, nontu mung'ao yonthe ywakinyangirwe nthi, mung'ao yurari yukami, yuria kuukethwa, antu bakinya nini, njou cia ciakinyangila mung'ao yonthe nthi. Indi thaa ii mpepo iwite ikiunanga utuku, na antu baki, na to make matters worse, antu ba KWS baria bawiritie njou bongwa. Nkuruki akinyirie kumeneria urwang'i uru rwa nyamu cia kithaka kinya iburia batwire kwiana wirane bwa kuria winyangia buria buthithagua nyamu cia kithaka, indi butikinya na ila buru mono mono kinya ikuo kathumba athwaneji kuumania njou ibiria kinya bio bitona mari. Twina inya antu baingi mono area yetu, rwanda rwetu bwa uraini ni njou, na inya athwana twina antu baingi mono ndene ya Athwana ward baria ba uraini njou na inya sana. Na twina antu bariri mbiti, kwina muntu urirwe mbiti nini, mburi 40. Na inya thaa ii noka turaeterete. So, batu before tutikwenda kwethia kuthiatana na mamba ikuriwa na kana itikuriwa nontu twichi batiria. Mantu ii yarwa amwe before, na antu ba KWS bakuthirunka na ngari green. Tafadhali ni tubaromba. Tutikwenda tukuma ki clashes ya animals na nini. Na buria nkwenda kuromba antu ba Athwana, nkubaromba turie cool, tukeya ku harm njou iria iturie cool, tweterere. Na aria kungi nakuo kinya kuo mukariri giti wa akuru ba kanju ya Njuri Ncheke Linus Kathera garune yo ntere cia Nchiru kiri bukoni winyangia bubwa nyamu cia kithaka miundene ya akari ondi baraumite thinene mpara kiri rwang'i uru rwa ukaria bwa nyamu iji. KWS, katuberi bagwate njou cio, utitikiria mung'ao kilo 1 ikiurwa 200 jwa kwanda, na juriwe i njou. Na batu katukua turi a Meru, National Park iria iri ara Meru, batu iti na faita ki batu kinya ato. Sababu uti bio twonaa kirio, uti cibitari batwokerete, uti kiraci bokete kiana, indi miunda yetu nio twabaere munda, twabaere park iu, park iu iratwika nio twangaica. Ka nkwenda kuuga antu bau, KWS bagwate njou cio, nontu ikaita thaa ii ikinyangite ming'ao na mpempe, na ka tukuromba buru kwa heshima rinene, bagwate njou cio nontu bakarega kugwata, nontu baria baingi bariri into bio baandikithagia tu, kwandikithia, kwandikithia. Bukoni urithi bwa nkamira Meru Kathera. Thaa ii baitite na ming'ao yethete atia? Neri ka tukwira county commissioner aingilie nontu kwina antu bagwitwa Borona au. Borona irita kuiya mburi cia antu, ikaiya ng'ombe, rindi thaa ii kabanjirite kurithia miunda. Na Turukana, ka tukua Turukana baite kwoo na Borona barie kwoo. Tutitikiria into bietu biangamijwa. Na buria bungi, ka nkwira county commissioner aingilie nontu kwi ng'ombe cietu ciaitire Karibatula. Iweta kwatwika muntu uria ng'ombe ikugwatwa. Kwatwika chibu nwe na uwezo bunene kurema na ng'ombe cionekete. Ka tukua, tukwira county commissioner, ona aria county commissioner wa Isiolo, ng'ombe cietu icoke. Nontu utiumba kwithira chibu nwe na uwezo ki thirikari. Chibu awata ng'ombe gwa ngucokia ii, na nakumia mwamba. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.